гуш хилла, бамбана теттариш герах хилла. اللهم صل على محمد وبارك وسلم عليه. يا ربنا وصل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Веза хьалха волчу Делан шахадат, истигъфар далийна. Делан ечу цӀарах шаьш кхузахь динчу оцу бусалбанах хила гуш яьлла. Еш Къуръан аят, Дала бакъонца халкъийна вай элчано ваийтина Делан сийдолчу элчанна Мухьаммад пайхамар. Делан элчан доьзалхо асхьаб. Делан элчанах хиъна бевлла вешан массеран устаз. Делан элчане охьабогӀучу меттан шайх даьллаш устаз, тӀарикъат дайта массарна а хили вай. Делан элчанна шаьш къобалвеш волчу шайн устаз, гӀовс волчу Ӏавди карахула Делан долчу Ӏабдурахьман кӀантана мовлидина, сина а, сина совгӀатана. Цунна белла вай. Мовлидин де сагӀа Ӏабдурахьманна, Маликина белла вай, Файзан белла вай, Ӏайнин белла вай, Рамзан белла вай, Расулин белла вай. ХӀокху Абу-ГӀайр, хӀокху Меди-ГӀайр цӀен тӀера эхарт бирзинчу кегийчу, баккхийчу, хьалхара бала хила кхача массара. Я Раббана, хьай везан Дела, элчанера шапаӀат, устазера шапаӀат, Делан мовлидера. Веза хила волу Дела, хьан дагара даьхна, хьан онда баш тӀедаьхча, хьуна гечдехьа, хьан элчан умматан гечдехьа, элчан умматан тӀехьа. Абу Бакр. الحمد لله رب العالمين. آمين، آمين. آمين. فاتحة. الحمد لله رب العالمين. فاتحة.